Good evening, Sanja kam jatono no. Ang tini video khaimani karon hingke haise mia Sanja ni incident no tuye ang kisan ro baisa klainai joto ani FB friends tongnai rok followers ba joto active tongnai rok FB bon rok nainai bedi no clear ko busi di o video no. Mia ta mungkha saring ni sanja time like 7 to 7:30 pm o khoroksa takho kaham na sini laijak porijo ang laijak bo phaiei bazaro phaitei botole khaina hani ani nogo phaimani nuguinai koyekjona borok phaileka hotatte on sudden attack khaina hani phaileka borok toilet ni bono soko kha sairo talang kha bono sairo talang nai bukha tokha kat kotor kotor latha kotor kotor tui borok gudal rok tui laijak boni yago ang ani mokol bai thangbai ang nugjak borok gudal tui mani latha kotor kotor tui mani kat tukra rok kat kotor kotor rok tui mani aborok ang nugjak ani mokol bai thang hingke borok bukha morku rok phatira laikha amni pore boto saichung 14 jona borok khai amhai borok no to bobo defeat khai mia bobo fight khai mia hingke bo sak no katina bagai bo khar thangka kharmani pore hingke borok taisa ani aro firo goi phaika borok wan suka je ang huiton khana ani nogo hini borok nai tukha borok manliya hingke ano force khaika phaidi hinai side of phaidi ni borok ano talang thangka hingkai ano forcefully ke borok ano threaten ma sikri sokro khaiei gosir kam borok jeska pana nang bobai affairs tong ni ma gosinai gosi ke ching yakanai gosi ke ching yakaya gosi ke nang tabuk no thangmanai ching kuno khaya no hnoi borok ano threaten khaika amhe bari thukluk jak bukhuk kuno bongni chehra nukya ba angke no phane sinimalia hingke amoni pore borok latha rok nakha ano bukha tokha latha sabai khe ani sagono borok ano bugui himnani thanani phainani kuno freedom sikorui hingke borok rok tamkhe tongnai tamkhe chanai nijera se sinilaijak nuglaijak salbat kri phungai hingke se mukhang nuglaijak omhaike butok khaimano omhaike satok pitok khaimano hingke tei oino borok hingke tamung sinai nijera sa omsu kerlai mano hingke ang sana musungo je jara afro ang bumung khanamani sabo hne hinpuru ulo phainai borok rok je aro basajak nuk phaimani borok rok boda ya ang saimia but particularly ang mention khainai borok a jaga o tongo shohid debarma hne khoroksa tongo rajesh riang hne khoroksa tongo hingke monuskanti debarma hne khoroksa tongo hingke sentu hne khoroksa tongo bini bung sonjoy asol hne khanao ang police rok no police in charge officer in charge of Radhapur police station ang norok no request khayo as soon as immediate norok omono action nadi legally norok action khlainani ungthung borok khoroksa Bwrwino omhaike yakti samani butok khaimani latha luthu sbaiei borok ano bumani norok omo action khlainani ungthung ya hingke ang barbar case rwnai bongni mungoi je mansak borok jeskapano punishment mana nangnai